Dar tepya. Ma xêr dî. Xêr û selamet, baw şima ser. Çitur a? Rind a, tu weş bî, tu senîn a? Sağ ol. Namê to çik o? Namê mi Nacî. Soy ismê isma? Bingöl. Kamcî dewe ra? Varto. İşmeli Rakıs. Rakastan yok, Varto. Varto. Hala vazî, ne vana çi? Yani eski isim Rakasan. Ya. Sima se jübîn nas kerd? Ha, qesey bike la. Sima van çi, to xalike çi jübîn nas kerd? Şimdi to ra va ya. Qesey bike. Qesey ke, qesey ke. Qesey ke, ha. Amka pîyê de dêmar ya pîyê min. Ma pîyê mi merda, kakî mi şî amka derda. A kî vîyaye bîya. Ya. A jên ki ez kî yetîm mend, a ez kerda pîl. Ya. A ez erda meydan. İşte ma derheq de danışmış birbirine. Ya, qesey ke. Te ravêr ma jû nas nêkerdî, qederê Heqî. Xulis ra. Xulis, Xulis ra guret ard. To ra qolun guret? Ma qenî guret bo, bo. Çiqasî guret to ra qolun? 5000 ma ra guret, ma o zaman ne ke? Serra çi çax bîye? 62. 62 ne ke? Veyve kerd? Ma astora ra kora guret ard. Astora ra nêno ke? Ha, araba çinî. He, astora ra. Gine ke Welî gusine Qeremelîya ke. Ya. Belk çintene va, Qeremelîya mi destî, bavê wenîyano, mi va qîz girçû. De werê. Kîja xorto werê. Namê to çik o? Namê mi Sayba. He. Peki verende, na veyvî kî kinc kerdêne pay ya. He. Kincê dînû sipê nêbî, nika gelinî sipê kerdêne pay. Çutur bî, senên bî, ana vaze. Ma waştêne, mendê, veyve kerdê, ma kerdê aspar ard, şîranî werdêne, ma kerdê aspar ardêne. Kincê veyvî kî senên bî? Kincê gelinlik yani, gelinlik. Yani gelinlik senê kinc vajî, xo rê dêne xo ra. Yani sur bî, zerd bî, ama sipê. Xeylê sure bî. He. Xeylê sure bî, çeqere bî. Ya. Keske bî de o kadar. Astor ra ardêne işte. Ma nay ma astor ra ardîme, ko ra ameyme, kovike ra. Ya. Eke amey pekî dorme bano çi, ardêne berdêne astor veyvike ra ya kî dorme dewe? Nê, nê, ez arda verê çêverî, say eşt serê mi. Ya. Eşkij cor de verday ra. Ya. Ma veyvtîye kerdêne. Rîyê ma qapalî bî, ma qesî nêkerdê, vistewranê xo de, vistrîyanê xo de, pîla de non nêwerdêne. Çand serr qesî nêkerd to vistewrê? Wele vistewrê mi ke bî extîyar, bî feqîr, hona mi tê qesî kerd. Ya. Xizir. Hesen vistewrê mi ez dama anîya hande bî, bîle mi Hesen de non nêwerdêne ha. Onu küçüğü de. Doğru vana ya. Peki o, belki Engin Hoca da daha pîl yaş. He. Depremo verên de ez bîyayî bîya şeş. Xoce ti kî na dewe ra înan ke? Ez kî na dewe ra. He. Ma tever ra vindenîme. He. Amnanî, amnanî işte tatilê ma çiqa bî, xo rê ênme cîrananê xo, mordemanê xo vînenîme. Cao ke tede bîme pîl, kot kay kerdo, kot şanetî kerda, kot gawantî kerda. Ya. Yani anîyanê xo, işte hatıranê xo tazelemiş kenîme. Amnanî vindenîme, payîz, nezdî payîz şonîme yani. Ama dewa sima zaf rindek a. Hakikaten. Yani Varto ra nezdî ya. Dewa ma Varto ra 10 kilometre ya. Ya. Yani hakikaten, eğitim oranê xo zaf berz o. Ya. Yani wendişê pîyayê wendevanê xo zaf ê. Ya. Dewa ma kî çevre dewa ra hakikaten dewe de rindek a. Hoca birinci Tato, ikinci ana dewa. Okur yazar ismi. Evet. Zaten ez en zaf Tata kıskanmış bena. Uca zaf wendene. Wendene dîne kî, wendexanê dîne kî zaf ê. Ya. Fakat yani görünüm coğrafik olarak dewa ma daha rindek a. Yani ver cade der a. Mesela no cade, Bingöl, Erzurum, Muş, Çat, Çat, tabii yani. Erzurum, doğru. No duble yol ki virazîyone, mesela dewa ma hemen cade, bitişik cade ya yani. Dewa sima aynı zamanda ki, Pîr Seyîd Nesemî turba de esta. Tabii cao ke turba Pîr Seyîd Nesemî uca ra, 1966 de depremî bî ta, Varto depremî. Ya. Dewa ma kulî uca bîye. Ya. Na cao ke ma ameyme îta, îta mezra dewa ma bîye. Ya. Fakat harlez ra dime, dewa ma bî di ca. Yani êyo ke nê merê xo, arezîyê xo nê ca ro nezdî yo, înî çê xo ardî îta, êyo ke cor mendî kî arezîyê xo, gorê arezîyê xo yani sera vindetî. Nika poşman. Nika dewa corî kî, 50-60 xana uca ra, 50-60 xana kî îta ra yani. Ya. Hurdimna dew jü muhtarlığı geç, jü dewa yani ama yukarı ve aşağı İşmeler. Mala serna, mala bin de bana yani. He, ya, tabii, dewa cêr, dewa cor yani. Bana ya. Tabî jû dewa yanî, cîranîya ma, mordemtîna ma, şînê ma, şaya ma, kulî jû ya yanî. Birlîgê ma kî rind o. Yanî birlîg de heqeten dewe de örnek a yanî. Çevre dewe kî ma ra heqeten zaf çîya ma ra cênê yanî. Yanî dewe tamam belkî wendiş de dewe ma ra ravêrê estê ama îşkerdene de her zaman ma birincî me yanî. Peki. Dewe bînî kî biesnî qisqanmiş bî. Peki apo, na dormê na dewe de kamcî dewe estê, dewa sima de? Heto jû Sofya, ca Doğanca vanê namo teze. Ya. Na het namo kan Sêgiran ka Diktepeler o. Hanî ondan da yakını dewa ma. Dewa sima nîyo? Muzira esta, Leylege esta. Ya. Zeysun yanî. Yanî îta dewe Alevî Sunî kul têmîya der ê. Elmî çin o ama. Gene hande zêde ayrım geçmiş de kî nêbîyo. Yanî vaktiyle bîyo, mesela vaktê Hamidiye alayları falan, a waxt Osmanlıya de bîyo. Fakat bu, yanî deprem ra dime kî însanî, yanî kader birliği kerd. Yanî qayt kerd kar lerzeno kul tede şono. Yanî pîya ayrım çin o. Feqîrî bibo kulî têmîya der ê. Ticaretê xo têmîya der o. Sürekli şonê dewanê jubîn ênê. Yanî teyna bîyo rind. Yanî Alevî Sunî ayrımı giderek beno kêmî. Ben orte ra darîno we. Yavaş yavaş yanî aslında waştena ma kî awa. Yanî ayrım ortê însana de memano. Yanî însan kader birliği bikerê, pîya jû ca de heqanê xo kulî qorumîş kerine. Her kes mesela saygı göstermişî jubîn bikerine. O saygı duymuşî dê bo, o saygı duymuşî dê bo. Yanî zamanla belkî orte de çeşitli dedikodu vecîyê, îşte ayrım bîyo ama no neslo teze nê ayrımî dano we yanî. Doğru vana. Peki sima çutir, 40 domano çutir verdêne sima? 40 domano, doman ke bî. 40 domano? Ya. 40 o ke bî temam. Ya. Awa kerde piro. Ya. Pirojine ardêne. Ya. Sera guretê. Ya. Ya pirojine süzgeç. Awa verdêne ser vat. Çil, 40 vejî. Ya awa nêkerde piro? Kerde piro. Kerde piro ama 40 ke vejîya. Roza 40. Roza 40 ya. Hetan 40 nêvetê tever, ê mi? Kince dê şutêne. Awa kerde piro, ma cor de pirojine verdêne ra vat kiş, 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 kiş. Yanî bebega ke 40 de bî, ne cîran şîyêne dê ser, ne kî o berde çê cîran. Cînika ke yanî morek çî bibîne, nispetî bibîne, nîyamêne. 40 ke vejî hona amêne. Hona amêne, nîyo? He, hona amêne. Yanî hên saxlemîş kerde, tersêne vatê rûvarê ma ra çin bî. Morekî zerkî bî, zerkî nispetî, têbay bî. Kerdêne domana ver ra, jûyo ke hên domanê xo nêmendêne, yanî verde kes nêberdê doktora. Doktor çinî bî. Çinî bî, ya. Ha. Yanî bî, yanî dewa de ma çîyêne nêdî, nêkerdêne. Peki sor ke roz vejîye sima dua kerdêne? Heya. Se vatêne, çi dua kerdêne? Ma venga Heqî dêne, ma vatê. Nurê Mehmed. Nurê Mehmed Homete. Çikine rê kesî nêfîyo. Cilmi canê her kesî raxelesno. Ma û zaf zêçê ma kî acî çinî bo. Rindî bo. Dua kerdêne. Ha, dua kerdêne. Heya. Cênika ke mêrdê xo ra weş nî vatî, ya Nurê Mehmed tu rîyê nêbijêrî. Ama genellikle mesela bi niyet rind, heqeten yanî ma kî domantîn de heşnêne, cîrana verde, cîrananê xo rê dua kerdê, peyde vat ma kî tabî kerine. Yanî vat der û cîranî qorumîş kerê, ma kî tabî kerine. Yanî na niyetê de rind bî. Yanî öz ke, seba xo ewk nêkerdêne. Yanî cîrana rê kerdêne. O niyetê xo vatêne ma kî ek cîranê ma xelesîya, ma kî tey raxelesîme. Wele Xizir va, ez anîya çiqa dîya kena ometa Mihemed Mistefa, cilmi canî nefsê tenge. Kulna raxelesno, zaf zêç ma qeza neza çin. Yanî planê ma acî cîgere nêvînme. Ya. Genellikle pîla hên dîya kena. Wele ez devamlı hên dîya kena. Doğru vana. Îşte ma ameyme Raqasan. Etka na verê şey de, Ver çê Nacî de roniştîme. Çê sima çê kam vanê? Çê Nacî yo. Ez xanima Nacî ya. Ya. Çê Nacî. Çê Memdalî Simî, pîyê mi na leqema o. Namê Memdalî Sim pîyê dîyo. Yanî verdê Îsmaîlî ra Sim dîye leqemî. Sima kamcî aşîre, çik î? Ma Pîrcanay. Ê nîyo? Ez Şadij a. Şadij a nîyo ke? Ez Şadij. Ya Pîrcan çi Şadij? Baskı çin. Ez sima, ben Xormeçkayım yanî Pîrcanay. Ma de kulî Xormeçkay. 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 Tatan Xormekanê. Tabii, tabii. Kosan, Xinis Kosan, namike. Herhalde jû dewa bîn esta, ay mi ya, mi name o. Nika gorê Vartoy, gorê Vartoy, Varto, yanî hanî ma vanîme kuzey. Ya. Ve heto doğu de Lola estê, Lolijî. Yanî na heto bîn de kî yanî batı tarafı, Varto'nun batısında da Xormeçka estê. Ne, Masku çin ê, Avdelu çin ê? Yanî estê tabî, Avdela kî estê. Mesela de Avdela estê, Bawa Masku estê, Dewrêş Cemal estê, jû kî Kismorçuk kî estê, înan mi. Yanî estê, Kimsorcika kî estê. Kimsorçuk estê, Kimsorçuk estê. Efendim? Ez Kimsorçuk a, bo. Ha, doğru, ha. Koka dîne Şadî. Yanî koka ma Şadî ya. Şadî ya, doğru valla. Ez Xunis ra, Gindor ra. Ha. Çêna Mistefa Hesenê Hamedî ya. Namê mi Sayba, o kadar. Peki, wes war be, bimane wesîye. Yanî ez Kimsora ser çî vacî, aslında mesela na Qizilbaştîne, yanî Kimsorî, Kumsor. Kum ser şandî ser. Yanî kum ser şandî dîna ra menda, yanî tarîh de hên nusnenê. Yanî asıl Qizilbaşî Kumsor ê. Hatta tarîh de belkî nê Alevîyanê ma ra Kumsor, yanî vatî pêdo nê ayrılmış bî. Yanî mesela mi cayê de wend nîya nusneno ama yanî ê kî Alevî, yanî asıl Qizilbaşîn dîne ra menda. Hên vanê yanî. Hên na kî Şadî kî zaf aşîra pîl a Şadî. Şadî zaf pîl ê. Qismê Şadî, qismê Şadî Alevî, qismê Şadî kî Sunî yê. Sunî yê ya. Tabî mesela Şadî her ca, Şadî aşîret. Avdela kenenê. Nêmo mesela Avdela nêmo jû Alevî, nêmo jû Sunî yê. Kotî esto Sunî? Mesela ana Varto de, mesela ana de cêrê ma Leylege esta, Leylege de kî Avdela esta, Sunî yê, ayta de Avdela Gulkeyê cayê kî estê, ê kî Alevî yanî. Aşîra min a. Aşîra tu ya, ti kî Avdelij a. Tamam. Ama Demenu Mazku jû me, Avdelu Demenu Mazku jû yê. Doğru, doğru. En qabîlê pîlî, yanî en aşîret pîlî Xormeçka û Lolay nê. Îtka tabî, îtka. Ortê dîne de nê. Peki, wes, pîlê sima Baba Mansur a nê ano ke? Baba Mansur a nê. Çê Derg Baba Mansur. Yê Kureşan ê. Yê Xormeku, Xormeçku. Pîlê ma Kureşij ê. Esas pîlê Xormeçku, yanî zanitena min a gore, Baba Mansur tabî îtka bêna olabilir yanî Kureşî. Yanî pîrê aîle ma Kureşan ê, ama pîrê dîne Baba Mansur ê. Doğru vana. Kureşî rê Baba Mansur rê selam hürmet olsun. Muxundî rê, Sêwrege rê, Kupike rê, pîrê ma Şerxo Elmalı köyü de esto, Pîr Paşa, pêrune selam hürmet olsun. Nê ki tenge de, Xizir ci rê wayîr vecîyo. Sağ olasın. Sağ olasın.